Percaya nggak sih kalau ada hewan yang bisa tidur sampai 3 tahun tanpa bangun untuk makan? Ternyata ikan paru-paru Afrika bisa melakukan hal yang hampir mustahil. Saat musim kemarau datang dan air mulai mengering, ikan ini mengubur dirinya di dalam lumpur lalu masuk ke kondisi seperti tidur panjang yang disebut estivasi. Selama waktu itu, tubuhnya memperlambat drastis dan ia hidup dari cadangan energi yang tersimpan di dalam tubuhnya. Yang mengejutkan, kondisi ini bisa berlangsung hingga 3 tahun jika lingkungan masih dalam keadaan kering. Jadi, saat hewan lain berjuang hidup, ikan ini cukup tidur dan bangun bertahun-tahun, kemudian seperti tidak terjadi apa-apa.